Azul, azul. Akka tettwalim, texla ddunit, attan 6:15 n tṣebḥit. Ass-agi n ttlata 12 mars 2024. D Remḍan, d ass wis sin n Remḍan. Xla ddeɛwa. Lexla. Grasse matinée akk. Ɣelqent leqhawi, kulci yeɣleq. Ba, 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 ba. Ad nruḥ ad nkemmel ar zdat. Ẓullen lefjer, aṭas i d-iruḥen ẓullen lefjer, meɛna mbeɛd d tazzla ad kemmlen iḍes. Ad kemmlen iḍes. Aql-aɣ i centre-ville, pratiquement texla. D'habitude, ttilin lɣaci dakini. D'habitude, mais akkagi, imi d Remḍan ulac. Imi d Remḍan ulac. Kulci yeɣleq. Voilà. Nekni, on profite de l'occasion ad nṣewwer akken ɣ-yeɛǧeb. Ɛad muqlet kan la mairie taqdimt. Anta tikeryas ṣubbent-d dihin? Sa ṣubbent akka tikini. Qwant. Atan zewwqen amkan-akini. Bien, d lɛali. Atan ẓẓan-as ijeǧǧigen. Ah, c'est très bien. C'est très bien. Voilà. Qeɛdent akk. I Remḍan ttilint, akka tettwalim dihin, مطعم الرحمة. C'est important. مطعم الرحمة. Anda ceččayen baṭel, ladɣa ixeddamen anda ulac anda ara rren bac ad ččen, uka lmeɣreb. Donc c'est l'occasion. Ah, yecbeḥ. Cebḥent umkan-akini. Allah yecbeḥ. Hop. Ad nali d asawen. Voilà, c'est le centre-ville, tidwalim. Lbusṭa, Algérie Télécom, akked Nat Lebni n zik. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ar tufat, Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Xas d amɣar nqeddec, obligé. Tanemmirt-ik.